Parché là l'è indove che i trentini là, in comercio, no me sbaglio, sì, sì, là le cose, là. E alora, sì, parte qua. Questa matina co l'è pasà prima la dona polizioto là, quela del prefeto. Ah, quela del prefeto. Ah, l'è pasà tute là e i ga fat spostar do machine là. Sì, sì, sì. E tute, i l'à spostade lori. L'an pasà? E se no, no i ghe la fea mia. El sindaco, no? Alora, el sindaco, el pasador, el ghe dise: "Ma come mai?" Sì. Ma cusì, ma la sfiga che tanto su par là.